Oke, halo, kembali lagi di channel saya Saldi. Nah, di depan saya ini udah ada sebuah paket, yaitu seperangkat alat repair atau servis sepeda yang terdiri dari 18 alat atau kunci. Nah, ini dikirim sekitar kurang lebih 1 minggu, karena ini dari luar negeri, di salah satu toko online di Indonesia belinya, yang selama ini saya inginkan dan saya sangat idam-idamkan. Sebelumnya saya juga mengumpulkan uang untuk beli ini. Alhamdulillah sekarang kita sudah dapat. Langsung kita unboxing aja. Oh ya, sebelumnya ini harganya sekitar kurang lebih 1.500.000-an. Biasanya cepet-cepetan. Nah, langsung kita buka aja ya. Kita sidik terus. Bobot sekitar 2 kiloan, 2,5. Kita buka langsung. Bismillah. Iki tuh anyar iki. Yang gue unboxing nek wingi gue sih lah. Mantap. Bisa dilihat dari casingnya aja atau bungkusnya aja sudah mendukung sekali. Mantap banget. Ini bicycle toolnya merek Cyclist. Bisa dilihat terdiri dari beberapa tool atau kunci. Apa ini, banyak pokoknya. Jadi nanti kita lihat aja. Di belakang juga bisa dilihat beberapa kunci rantai dan lain-lain. Made in endi? Pokoknya Indonesia mesti tuku neng di ning. Nah, kita coba buka. Ini ngumpul ke pirang-pirang minggu gitu kan. Just mantap. Ini merek Cyclist. Oh, kita buka dulu kabel disnya. Mantap. Kita buka. Wah, ini mantap nih. Agak berbobot ini. Berbahan apa ini? Besi ya? Besi plat. Ya, masuk lah dengan harga segitu. Kita buka aja. Mantap. Kita lihat. Kok nggak iso? Nggak iso ya? Gimana ini? Oh, iso. Aku tidak iso buka. Lihat. Waduh, itu sih. Nah, mantap banget. Oke. Ini di sini ya. Mantap banget. Ini link apa? Pembatasnya. Nah, ini ada sedikit masukan untuk membaca manual booknya dulu. Kalau orang Indonesia biasanya kan manual book terakhir. Kita bacakan. Cyclist, wah, aku rasa bahasa Inggris. Professional builder, gue pernah nanti. Nah, ini beberapa kunci yang ada di sini, yaitu kita menggunakan bahasa Indonesia aja ya. Kunci rantai, terus kunci crank, ini kunci baut ring, terus apa ini, terus kunci L, kunci sprocket, dan kunci untuk BB yang zaman dulu ini ada. Terus penyambung rantai atau tang rantai, kayaknya juga bisa tang potong. Nah, ini kunci BB kotak, juga bisa kunci BB HT1, kunci sprocket, terus ini kunci ruji. Kalau ini kunci untuk apa itu, crank. Terus ini
kunci pas 13 atau 14 mili, 15 16, terus 17 18. Ini cungkil ban atau untuk membuka ban luar. Bannya apa ya, plastik kayaknya. Terus ini, nah ini tracker crank. Ini bisa digunakan untuk BB kotak dan HT1. Ada adaptornya. Terus obeng, main plus, beberapa kunci L yang ada kunci bintangnya. Sama, ini bahasa Cina. Nah ini cukup sekian, kita pinggirkan dulu. Nah ini bisa dilihat berapa kunci-kuncinya. Mantap banget guys, mantap. Ini pertama kali saya beli kunci satu set. Saya bahagia sekali bisa beli peralatan sendiri atau toolkit sendiri. Ya kalau mau ada yang mau benerin sepeda bisa datang ke rumah saya tanpa dipungut biaya. Plus yang penting saya juga menemani, membantu dan menonton ketika teman-teman sedang dandani. Kita pakai bahasanya agak campur-campur ya, karena yo atau monokel lah. Oke, kita lihat yang pertama, kunci tracker tadi. Nah ini tracker crank untuk BB kotak dan HT apa jenenge guys, HT1. Oh, bisa dicopot. Oke, bisa masuk. Nah ini bisa untuk HT1 sama BB kotak. Oke, nice. Next. Nah ini kunci pas juga, wah ada minyak-minyaknya. Ini kunci pas 15 16, 17 18 sama 13 14. Oke, buat konis QR tapi yang belum bearing. Masuk. Nah ini untuk kunci crank HT2. Masuk sekali. Oke, langsung aja. Ini kunci ruji ukuran 1, 3, 2, dan 4 untuk nyetel ruji lah intinya. Masuk kan? Oke, just saya suka dengan alat ini. Next, ini dulu. Ini dia kunci sprocket. Oke, mantap banget kunci sprocketnya, mantap. Ada apa ini? Nyenilannya. Oke, nice banget ini, sumpah. Nah ini kunci BB kotak bisa, HT1 bisa, yang penting ada gerigi-geriginya gini. Nice. Nah ini tangnya tadi yang buat ngelepas rantai dan masang rantai. Masuk banget kan, just mereknya Sektis. Nah selanjutnya, ini dia penahan sprocket. Kalau kita mau ganti sprocket atau bersih sprocket, copotnya pakai ini. Ini penahan yang di sprocketnya, dan ini bisa digunakan untuk yang BB lama seperti pit pit jengki. Ya pokoknya pit midi tapi yang model lama yang agak kroak gitu, kroak sih. Ya gue lah pokoknya. Mantap. Saya suka dengan alat-alat ini dan saya bangga bisa beli. Oh ini sih Word ada dua. Nah ini kunci buat melepas ban luar, bahannya plat dilapis plastik ini. Wah, yang atas plat
yang bawah plastik. Wow, nice banget, masuk, tidak semelang atau tidak takut kalau velgnya lecet. Lanjut lagi, taruh sini aja. Wah ya, ada di dalamnya, lupa. Nah ini dia, waduh jebol. Nah ini ada open main blast, terus ini tuh dibuka tuh kan. Nah, open main blast, terus kunci bintang ya, kunci bintang berapa ya, nggak tahu, pokoknya kunci bintang ini. Nah gue nyopot rem sing bintang air atau angel biasanya udah golek kunci tuh, taruh sini aja ya. Nah selanjutnya kunci BB. Oke. Oh ini ada dua tipe, Holotech 2 itu yang seperti Shimano Acera, terus Prowheel dan lain-lainnya seperti Shimano bisa menggunakan ini HT2. Nah ini untuk BB apa ya, lupa saya, yang lebih ukurannya lebih kecil dari BB yang sebelum-sebelumnya, jadi ini agak lebih kecil dari yang ini. Yang penting sama-sama BB nya mantap, jadi nggak perlu beli dua kunci, cukup satu kunci bisa digunakan untuk dua kegunaan. Ini buat apa saya nggak tahu, lupa ini buat apa ya. Bismillah pokoknya. Langsung next. Juga rasa tinggal. Oh. Wila. Kok angel. Wila. Biye. Nah, oke, mantap banget. Nice. Nah ini kunci apa? Buat apa ya? Oh ini kunci pas 15 untuk melepas as dari frame atau forknya yang pakai kunci pas. Tuh. Ini kunci M10, ini kunci shock M15, ini 14. Wah nice banget, terhitung sekarang lengkap sekali. Saya bisa buka bengkel lagi. Oh ini kunci L, ini buat biasanya buat nyopot crank lebih kotak atau crank HT1 bisa. Mantap. Ini juga ada adapternya, ini buat nyopot tutup crank yang kotak. Tutup crank itu yang di samping. Kalau mau nyopot crank HT2 yang sampingnya ada kayak gininya. Nice banget bos, aku rugi tuh bukongan ini. Di bawahnya juga ada kunci L yang terdiri dari 2 mili, 2,5, 3, 4, 5, 6. Masuk ke sistem mewah. Taruh sini aja, enggak bisa diklik. Nah untuk ini kunci M10, M9 biasanya buat apa ya, nggak tahu, lupa saya. Nah kalau ini biasanya buat ngencengin baut centing biasanya kan pakai ini buat nahan, terus pakai kunci L yang bagian bautnya untuk umurnya ditahan pakai ini. Mantap. Oke, jangan lupa subscribe channel TV supaya makin berkembang dan kita makin maju bareng-bareng, serta mencari tempat-tempat rekreasi lainnya dengan bersepeda. Wah ini yang harus wajib dibawa untuk guys. Ini adalah kunci rantainya. Wah masuk sekali. Ganteng ini juga ada cadangan adapternya ketika nanti kalau hilang. Kalau kemarin belinya ada yang hilang, kita lihat ini apa ini, nggak ada apa-apanya. Oh buat nano nutup ini. Nah ini buat ada efeknya. Aduh,
Nah, ini buat nahan rantai biar enggak perlu ada kuncinya. Udah, kalau ada kuncinya itu semua mudah. Kenapa ya aku yang nggak tahu. Rex please Latin biasanya. Oh ini tambah ban. Tapi kok kayak gini? Langsung tambah. Ada ampasnya juga. Nggak bisa bahasa Inggris guys. Oh ini langsung diampas dulu nanti tampil. Sangat membantu. Kita sudah selesai melihat kunci saat udah gagal dan menemukan dan akhirnya bisa berada kelihatan untuk dan semoga kunci ini bisa bermanfaat mungkin lain hari atau lain video besok kita bisa gunakan kunci ini untuk membuat lainnya. Sebenarnya masih ada satu kunci yang belum datang karena ini belum terpisah. Yang satu itu buat bongkar apa itu namanya fork, terus fork sama. Oke, terima kasih telah menonton video saya. Dan saya ucapkan terima kasih banyak bagi yang telah subscribe. Yang belum subscribe, mari sama-sama kita dukung channel saya biar makin berkembang dan makin menginovasi teman-teman sekalian ketika mencari rute goes ataupun lain-lainnya. Terima kasih banyak dan sampai jumpa di video selanjutnya. Oke, mantap sekali lur. Next.